Kresenti, lus, sukuru, eklipsi. Lua é úniku satéliti natural di Téra. Lua é kel kintu satéliti natural más grandi na nos sistéma solar. Distánsia entri Lua ku Téra é di uns 384.403 kilómetru. Tenperatura di Lua pode txiga 107 grau Sélsiu di dia i di noti pode txiga ti ménus 153 grau Sélsiu. Na primeru imaji nu ta odja lua xeia. Na sugundu nu ta odja lua novu. I na tirseru nu ta odja un eklipsi lunar. Eklipsi lunar é óras ki Téra sta entri Sol ku Lua. Na noti di lua xeia, rua ta sta klaru, má alvês ten noti ki lua ka ta parse, pur isu rua ta sta sukuru. Lua é txeu inportanti pa vida li na Téra. Lua ta djuda planéta Téra ten un klima más kontroladu. Pergunta, Kantu tipu di lua dja bu kustuma odja? Pamodi ki lua é inportanti pa vida na Téra? Bu kustuma odja eklipsi lunar? Pamodi ki ta ten eklipsi lunar?